Nüüd ma ei tea, kuidas see viis hakkab selle kiire hooga käima. Margitan seda enne lamm. Võibolla mõni veel. Võikab külm. Tulga kiigele küla, naised! Käi kiigele küla, naised! Tooge muna, tooge! Kana! Tantsima, siis ka hakkab pea ligi käima ja siis sellega harjub ära ja siis... Kõige kõrge õlle, kõige kõrge õlle, kõrge õlle, kauge õlle, kõrge õlle.
on palju maksan. Palju paistan, palju maksan, palju. Kui et ma isegi paistan, kui et ma isegi paistan. Kui saab ka pärga mu päässä. Oota, nüüd on kiikujatele ikkagi muna. Kiikutajatele muna, palun. Soe või? Jaa. Üks, kaks, kolm. Täitsa vetki. Mul on raudmunad. Sepa juurde minema oma raudmunadega. Tulge kiitma küla naise kiigele. Kiitma küla naise kiigele. Tuge munad, tuge kanad kiigele. Pardid, paulad, kaulad, kiigele. Kooge pardid, paulad, kaulad, kiigele. Võtke manu või nappad, kiigele. Võtke manu või nappad, kiigele. Viske puhu piima püttud, kiigele. Viske puhu ma püttid kiigele. Arman ise kanamunad kiigele. Arman ise kanamunad toge munad kiigele. Lähme kingele,
iga, kas keegi kannab meida. Kui ei kannada ka tuga, kui ei kannada ka tuga, kui ei kannada ka tuga. Thank you.
Thank you.